أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Baadiŋ UDP nkoolu. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyanoolu. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. M be UDP nkoo bee kontoŋ na, aniŋ bankoo diŋ kendoo bee mennu ye a loŋ ko i lafita ɲiŋ Gambia bankoo la developmentoo la. M be n faŋo la platformoo moolu bee kontoŋ na, meŋ keta Binta Dabo, die hard of UDP group ti. Biriŋ nomba foloo fo ka naa tokuniŋ nomba labaŋo la, mennu ka diyaamoo ke jee, mennu ka messageolu forward naŋ, aniŋ mennu ka i lamoyi. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. M be a fo la ali bee ye assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. M be n na party leader kontoŋ na, meŋ keta n faŋo faa ti, Faa Ousainou Darboe, m be a fo la i ye assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. M baadiŋ UDP nkoolu aniŋ baadiŋ Gambiyanoolu. M be lafi la le n niŋ ali ye kaccaa bii. Kaccaa miŋ ye a loŋ ko meŋ mu tooɲaa ti. Tooɲaa, Ala ye n daa wo le kamma fo n si a fo. Niŋ a be doo la karoo la, ŋa a fo. Niŋ a be n faŋo la karoo la, ŋa a fo. Because wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Allahu subhanahu wa taala lafita wo siifaalu la. Niŋ a be i la karoo la, daameŋ to tiɲaata, a fo. Niŋ a be moo wandi moo la karoo la, i niŋ meŋ na miirayaa maŋ tara kiliŋyaariŋ, a fo. Allahu subhanahu wa taala lafita wo le la. Bari i kana tara i la moolu kono, comme ça, ŋa dulaa le kanu, dulaa miŋ ye a tinna n te tooɲaa fo noo la. Fo i si tooɲaa fo both side, Ala lafita wo le la. I kana fintindi ko fasaari kenseŋo, i kana wo ke. Ala maŋ lafi a la. Allahu subhanahu wa taala lafita le i ye ke tooɲaa foolaa ti, anduŋ i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be tiliŋ na, niŋ i tilinta ɲiŋ ne be i nafaa la alikiyaama. Jaŋ mu duniyaa le ti, duniyaa mu jaŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ te tu la jaŋ, fo moo morondiŋ i si dulaa jiibee i bi taa daameŋ, meŋ mu alikiyaama ti. Wo alikiyaama duŋ niŋ i taata jee kontiboo wo le be i ye. So woto niŋ tooɲaa naata, ali ŋa tooɲaa fo both side. Yoo, m be audio doo lamoyi kaŋ meŋ keta Lambala Sawo ti. Sawo Kambi ŋeejoo. I niŋ nte party kiliŋ ɲaa wo ɲaa, i la kumoo doolu beteyaata baake, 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 baake. I tooɲaayaata, i hasayaata. Lambala Sawo, n ka n faŋo bariŋ because nte baa mu Sawo kundankoo le ti. Yoo, Lambala audio doolu bi jee minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i ke, n ka finti le ŋa i jaabi, i ye siloo bula daameŋ. Wo mu ntolu fanaa la ɲantoo le ti, wo mu ite fanaa la ɲantoo le, comme ça i ka diyaamu ɲaameŋ. Baawo i faŋo la diyaamoo kono, diyaamoo bee taata a la kuu to, bari i naata diyaamoo jiibee, i ko i maŋ lafi UDP political party o la. Baawo UDP nkoolu ye muŋ ne ke ite la? I ko biriŋ i ko wheelbarrow. I ko biriŋ i ko wheelbarrow. UDP nkoolu maŋ i bula i ye laa i ye sii noo, suuta fula fo suuta saba, i maŋ sii noo UDP nkoolu buloo kono. Lambala Sawo, i la wo kumoo, muŋ ne ye a tinna bii ite ye UDP baŋ? Ite ko kunuŋ, ite maŋ tara Barrow. N maŋ a miira i be coalition o faŋ kono de. Yoo, wo Barrow, UDP nkoolu le ye a fintindi naŋ. Fo i ye ite celebration o ke Central Badibu. Wo Central Badibu kono suuta fula ite maŋ i laa noo. Woto Lambala Sawo, UDP nkoolu la konnanteeyaa meŋ i ka a bee sondomoo kono, wo mu konnanteeyaa kenseŋo le ti. Ala maŋ wo fo. I la kumoolu jamaa ŋa a lamoyi i la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa ti. I la wo kumoo doolu hasayaata baake. Because hadamadiŋo niŋ a ye tooɲaa fo, hani i naata party kiliŋ ɲaa wo ɲaa, tooɲaa faasaa. Bari Lambala, i la ɲiŋ dulaa, n naata lafita, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ dulaa foloo kumaasi. Lambala, woto ite te Adama Barrow kanu la ka tambi ntolu ti. Baawo kunuŋ biriŋ m be Adama fintindi la naŋ fo ŋa n na karteelu fayi Adama ye, fo Adama keta Adama ti, wo bee ite maŋ lafi a la. Saayiŋ m be ɲininkaaroo ke la, muŋ ne keta fo ite lafita Adama la? Bari i ye a loŋ i ko i maŋ lafi UDP la. Hani i maŋ lafi UDP la, wo mu i la political right le ti. Anduŋ wo mu i la right le ti miŋ ye a loŋ ko moo te a forcer noo la, Lambala i be tara la jaŋ ne, Lambala i maŋ ɲaŋ na tara la jaŋ. Wo Wo mu ite la, i la ɲantoo le ti. Daa wo daa diyaata i ɲanta tara la wo le to. Woto i be daameŋ, tooɲaa kuni maŋ tara jee. So wo le ye a tinna i ko politikoo fonse ɲoo kaŋ ŋaɲaa, anduŋ a maŋ ke moo la ennemi ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bii doo si tara jaŋ ne, i la wo kumoo kono i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Kunuŋ a maŋ tara jee, bii a si tara noo i kaŋ ne. Ɲiŋ ne mu politikoo ti. Wo le i ko politikoo maŋ permanent friend soto, a maŋ permanent enemy soto. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ kumoo mu tooɲaa baa le ti, hasayaata. Lambala i la wo kumoo to, i la wo mu tooɲaa le ti, bari i la a fo UDP i ye i koŋ ne. Moo buka moo koŋ. Hani ntolu meŋ ka diyaamu teŋ, ntolu maŋ NPP nkoolu koŋ. Bari niŋ fata dulaa mu daameŋ to ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ko ŋa bankoo le je, n lafita puru bankoo ye taa. Bituŋ NPP, a jamaa baa bi jee, wolu maŋ ɲiŋ bankoo la ɲaato taa je. Comme ça i faŋo be kumboo kaŋ daameŋ, meŋ mu corruptionoo ti. Haa, corruptionoo le be kumbondi kaŋ, aniŋ moolu be meŋ taamandi kaŋ, i niŋ i la moolu kaŋ jee. A ka moo faa le daki, a ka moo niyo toorandi baake, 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 baake. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i la wo dulaalu fanaŋ hasayaata baake. Parce que niŋ a tara corruptionoo maŋ tara jee nuŋ, ite ko ite diinoo niŋ sawoo meŋ ti nuŋ, teŋ ne ali be gaɲee la Central Badibou le. Wara Lambala, i la wo kumoo maŋ soŋ a la, because Central Badibou no-go area le ti. Député karte fayoo meŋ Lambala i ka a fo, i gaɲeeta le. Presidential fanaŋ meŋ i ka a fo teŋ, i gaɲeeta le. Ali la pointoolu ŋa wolu le loŋ, ali la suuɲaari pointoolu. Central Badibunkoolu ye wo le loŋ. Wo le ye a tinna i naata ali ye sila la, siloo meŋ ye a loŋ ko ka a tandi ali la ko NPP suloo te faliŋ na jaŋ. Because Badibou mu no-go area le ti. Hani Badibou a jiibee, se Iliyasankoo meŋ boyita teŋ. Ŋa a moyi Iliyasa, Jajari, Jimansara, ɲiŋ saatewo bee, a ye a bee gaɲee fo Farafeɲe maafaŋo la. Jaxase sotota wo le to. Anduŋ a ye ɲiŋ daŋ meŋ na, ɲiŋ ye a daŋ meŋ na, a maŋ feŋ sii. Bari ali la kuriyaa niŋ ali la kalabanteeyaa, because ali ye moolu le dundi wolu dulaalu to, mennu maŋ ɲaŋ na register la jee. Lambala, ŋa tooɲaa fo moo wo moo ye niŋ Ala ye diyaa. Tooɲaa i ye meŋ ke ali la jee, nte maŋ a fo ŋa wo support. Hani niŋ i te party kiliŋ ɲaa wo ɲaa, n maŋ wo support. Lambala, dookuwo dii dookuu laa la, meŋ si dookuwo ke noo. Bari dookuwo dii dookuu baloo la, meŋ te dookuwo ke la noo. Niŋ i ye dookuwo dii a la, ayiwa ali mbaante le mu fo naasoo doroŋ. Woto Gambiyankoolu, n be daameŋ, moomorondi be i la moomorondi londi la. Ali i londi meŋ ye a loŋ ko i si bankoo samba noo. I si moolu jiibee noo minnu ye a tinna i si ali la dulaalu fanaŋ dookuu noo. Bari meŋ te ali la dulaalu dookuu, niŋ ali ye wolu samba noo, a bee mu naasoo doroŋ ne ti. Woto Gambiyankoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n be muru la le nuŋ audio sabanjaŋo to, ɲiŋ audio doo fele, a be jamfa la. Tooɲaa le mu de, bii, n be a fo la n faŋo la karoo la le, n be a fo la NPP la karoo la. Because Ala ye ɲiŋ ne fo, niŋ meŋ mu tooɲaa ti, i ye a saata. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu Binta Dabo, die hard of UDP. Lambala la kumoo, wo le ye a tinna n fintita naŋ ka diyaamoo ke, because Lambala la kumoo doolu, i beteyaata, i hasayaata baake. Haa, jee kummaayaata baake, ka lamoyiroo ke jee la. A maŋ jari yaayindi yaayindi la. Lambala ka daa meŋ to fo, i ye moo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko moolu jamaa be wo le kooma. Ŋa a miira hani patiyo faŋo suulata wo le la. Bari i ye moo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko jamaa te a kooma, moo dantaŋ niŋ i ye ɲoo kumembeŋ, i ye i faŋ ke ko itelu le be marariŋ wo area la. I ye i faŋ ke mansa ti jee, mansa musu, mansa kee, i bee be dundiŋ ɲoo kono, bari baawo itelu ka corruptionoo ɲiŋ, i be baluu kaŋ wo le la. I ka ɲoo jonkiŋ jonkindi naŋ i ye finti naŋ. Hani ntolu faŋo la dulaa to ɲiŋ ne bi jee, n be muru la le naŋ audio fulanjaŋo to. Bii ka woto le mu a ye seneyaa, ka jaba woto a ye seneyaa, meŋ mu tooɲaa ti ŋa a fo ɲoo ye. Bari a maŋ ke ko kamfaa le mu, n naata le puru ka ɲoo yaamari, puru wo mistake siifaalu, i be dulaalu mennu fanaŋ to, i kana baluu jee koteke. Ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP platform moolu, hani bii n niŋ ali be kacaa kaŋ, ŋa tenteŋ. Comme ça ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, Lambala Sawo la kumoo ɲiŋ, comme ça i ye meŋ soto NPP, comme ça i la kafoolu kono, i dammaalu teema meŋ bi jee, ŋa a je duŋ moolu be a yaayiyaa la. Ɲiŋ maŋ tara Lambala Sawo dammaa kunna. Even ntolu na political party kono, a suloolu bi jee le, a ɲoŋolu bi jee le, a mulunta ɲoolu bi jee le. I ka a understand ne? N maŋ naa finti ka a sembentuyaa ka a fo ko a be NPP la kuwo kamma de, hani a be tooɲaa meŋ fo kaŋ, i ye a loŋ tooɲaa mu nee diŋo le ti, niŋ i ye a bula doroŋ a ka kele duku. Aduŋ Ala duŋ ye tooɲaa le fo, fo n se loo ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Tooɲaa fo ɲoo ye, wo buka a tinna ko i jututa a la le, ka kaari la le. Tooɲaa fo ɲoo ye fanaŋ, wo maŋ ke ko kaari mu fitinantuŋo le ti. Ali m batu ŋa tooɲaa saata ɲoo ye, i se a je meŋ mu patiyo la dookuwo ti, aniŋ meŋ mu bankoo la dookuwo ti, i se a je dookuwo se seneyaa noo. Yoo, ɲiŋ moo dantaŋolu mennu ye a loŋ ko i ye ɲoo tambindi, doolu taata le even na party leader yaa, ka kumoolu fo party leader ye about nte. Bari nte ŋa meŋ tandi i la, aŋ fulla, aŋ fayida, like UDP si kanam, si kanam, si kanam, but not backward, hani. Moo ŋaniya n na political party ye. Bari n loota jaŋ ne n keta tooɲaa foolaa ti. Nte la wo tooɲaa foo doolu ye n ke ko mu fitinantuŋo le ti. Nte maŋ ke fitinantuŋ ti. Ŋa m baɲi faŋ kulopoolu mennu ka jonkiŋ jonkiŋ ɲoo kooma, moolu mennu ka jonkiŋ jonkiŋ ɲoo kooma kuruyaa la. Niŋ i ye nte moo moo je, i te nte soto noo la jee. I te nte tara noo la jee. Yoo, bari ɲiŋ moolu, itolu siifaalu le ka ɲoolu jonkiŋ jonkiŋ. Doolu a musulaa nte, a keelaa nte. Doolu, wolu be ɲoo kono le doroŋ, Tuesday teema, doolu duŋ, wolu be jonkiŋ jonkindiŋ ɲoo kono le, sunkutuyaalu niŋ kambaaniyaalu. I ye a loŋ nte duŋ wo maŋ nte samba UDP. Hani n ɲaa kono niŋ i ye a jiibee, i te hanaa a sayinoo niŋ a siŋilanoo faŋo, i te wo le je la jee. Ŋa m baŋ faŋ, i te nte je la siiriŋ kafu kono miŋ ye a loŋ ko a be dajaleeriŋ, moolu be a fo la ko tee, ko tee. No. Nte be sii la dulaa le to miŋ ye a loŋ ko alifaalu be tara siiriŋ jee le, wo mu saafe ŋa taa siŋ faŋo ye, because kafoo kono, niŋ i bi jee, niŋ i maŋ ke control laa ti, i si taa duŋ kasi daa miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ lafi a la. Nte duŋ Ala maŋ lafi feŋ wo feŋ na, n ka n hakiloo tu wo to baake. M maŋ a fo m buka mistake o soto. Hadamadiŋo le mu n ti, joŋo le mu n ti, joŋo maŋ timma. Haa, joŋo maŋ timma. Haa, joŋo maŋ timma de. Bari n ka n hakiloo tu baake, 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 baake. Bari comme ça, a sotota le, lambala ka meŋ siifaa fo teŋ. Doolu sotota jaŋ ne, comme ça, wo siifaalu mennu ye a loŋ ko haa, ko Binta ŋa a ke campaign manager le ti, because of a la dookuwo kamma. Bari moo dantaŋolu naata ɲoo tambindi le, i taata i ye campaign manager yaa dii meŋ na saayiŋ teŋ. M be diyaamu la, ŋa ɲoo sembentuyaa, bari kuu le miŋ ye a loŋ ko wo tambita nte, even be a campaign manager wo, be a deputy wo, same to me because nte alhamdulillahi rabbil alamina, m be Ala tentu la baa baake. M be Mansa Tallaa tentu la, m be Annabi jayi la. Haa, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be n daa Mansoo ye. I naata wo maarii kumandi, ka a tandi a la ko Binta ye positiono meŋ hold teŋ, ŋa a fo ko puru n bi taa Congress baati le, Binta musoo le mu a ti. Party leader le ntolu kii naŋ, aniŋ party la executive member. Puru Binta Dabo, ali se campaign manager yaa taa buloo kono, ali ye deputy dii a la. Saayiŋ niŋ ali ye campaign manager yaa taa buloo kono, because itolu fee that campaign position, kodoo le bi jee i be meŋ achieve la noo jee. Kodoo le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be meŋ achieve la noo jee. Nte maŋ suula kodi la UDP. M maŋ suula taransu la UDP. Because wo kodoo niŋ i naata, nte ŋa a jiki ko niŋ i naata, i naata puru patiyo la, ka a dookundi patiyo le ye. Bari a maŋ ke ko puru i individual interest. So ɲiŋ doolu moolu duŋ, ŋa a miira itolu ka interest le soto jee. N jikita because starting waatoo ŋa a moyi le moo doolu be complain na about motoolu la sarisee ɲaa. But nte, I don't have any business with there. You can understand? Wo le ye a tinna n ko alhamdulillahi rabbil alamina. Tentoo be Mansa Tallaa ye. Bari biriŋ i dammaalu taata, i ye a loŋ Ala, niŋ ali kafuta tooɲaa la, tooɲaa be ali samba la fo last, bari niŋ a tara ali maŋ kafu tooɲaa la, faniyaa le be ali tayi la fanaŋ, because ali kafuta faniyaa le kaŋ. So, saayiŋ biriŋ i taata fo ɲaato, i dammaalu kuyaata, biriŋ i dammaalu kuyaata, i taata ɲiŋ meŋ na palaasoo maka maka naŋ, i ye a dii a la. Wo naata a fo ko, nte de ɲiŋ palaasoo, kunuŋ, moolu le naata n na daa konkoŋ kaŋ, nte maŋ taa i kaŋ. Itolu le ko, n naata le Binta palaasoo meŋ ko puru a ye a samba. I ko musoo le mu, party leader faŋo le ntolu kii naŋ, aniŋ party la executive member. Puru ŋa naa ite kaŋ, ite si a samba. Wo ko, itolu le naata bundaa konkoŋ kaŋ. So, lambala ka ɲiŋ dulaa meŋ complain teŋ, a sectionoo be dulaa jamaa le to, hani nte ka daameŋ to complain teŋ, a maŋ tara wo dammaa to. Bari fo n se tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa ɲoo yaamari baawo a fele n ka n ɲaa tiliŋ duwolu la. M bota dulaa doolu fanaŋ kono. Even dulaa doolu bi jee, ŋa failure soto jee. Lambala ka ɲiŋ dulaa siifaalu mennu ye a loŋ ko a ka complainoo dii, wo siifaalu le ye problemoolu dii n na wo dulaa doolu to. I ka n na kumoo je le. Presidential electionoo, Adama Barrow wo maŋ gaɲee de. Wax dëgg Yàlla, m be looriŋ platformoo kaŋ, m be n kali la. Ŋa Lambala moyi a la kumoo kono. A ko UDP-nkoolu ko haa, presidential electionoo ye n suuɲaa le. Lambala, wo le mu tooɲaa ti. UDP diŋ woo UDP loota, a ko palaasoo ɲiŋ Adama Barrow presidential ye Ousainou Darboe suuɲaa le, United Democratic Party la candidateo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Gambia bee, biriŋ jaŋ fo diaspora, moo bee ye a loŋ ne meŋ keta Gambia kono jaŋ. Adama fele, a gaɲeeta, atolu ko a gaɲeeta. Alieu Mamadi Njie niŋ a ɲoŋolu. Bari biriŋ a keta, Gambia bee be silence-riŋ ne. Moo bee niyo be kuyaariŋ biriŋ jaŋ fo diaspora. Moo maŋ finti minute meŋ si a celebrate. Woto bii niŋ député karte fayoo naata, United Democratic Party winta Central Badibu, i maŋ complain. Lambala, i te complain na, because meŋ keta jee, wo le keta. I ye a soto le, i ye a achieve le, siiraŋo ɲiŋ Sulayman Saho le ye a gaɲee, and a ye a gaɲee le with meŋ ye a loŋ ko a seneyaata sette. So i te complain na, bari niŋ i ye a je complain te wo doo la, anduŋ Central Badibu dammaa maŋ complain wo la. UDP, United Democratic Party, bankoo kaŋ bee, hani meŋ maŋ ke UDP political party ti, moo bee le complain ta wo la, Lambala Saho. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, meŋ ye a loŋ ko a sotota presidential election time o. Bari hani bii niŋ ali be tenteŋ na, m be kacaa la. Biriŋ wo keta, wo moolu mennu ye a loŋ ko i ye wo siifaa ke, i naata kuyaa i dammaalu, anduŋ a fele haajaaloo be soto la. A be soto la le. Ala ko kunnu, ite ko laataa kunnu. Kuŋo le be feteŋ na, bari meŋ ɲanta ke la, wo ka ke le. Ala ka tooɲaa le faasaa. Niŋ a tara atolu ko ali ka loo, ali ka tooɲaa le faasaa, tooɲaa le be ali sambi la up to the last dot. Bari niŋ a tara ali maŋ loo tooɲaa kaŋ, kuyaa mina le, a si mee ɲaa wo ɲaa, because Ala maŋ lafi kuruŋo la. Kuruŋo, Ala faŋo le ka kuruŋo waaɲaari. Ala faŋo le ka kuruŋo waaɲaari. Wo sabaroolu keta jaŋ ne, wo kuwolu keta jaŋ, m muruta dulaa doo. Nte Ala le ye wo ke n ɲe. N ka taa dulaa doolu faŋolu to le. Ŋa a je le n nene bota jaŋ na, diyaamoo maŋ diyaa, niŋ i ko i be a saata la, i si a miira ko i ka i faŋ ne advertise. A tara a maŋ ke wo ti, mennu tambita n ka wolu fo aniŋ mennu sotota. Ntolu siifaalu ka bo jaŋ niŋ ka taa dulaalu to, hani mennu ye a loŋ ko n niŋ i maŋ tara political party kiliŋ. Niŋ i ye n je doroŋ i ka n kanu. Haa, ŋa a je le faŋ hani ɲinaŋ na jaŋ waatoo kuwolu be ɲoo kaŋ domandiŋ. N taata dulaalu to meŋ ye a loŋ ko Musa Suso ye a loŋ about UDP niŋ all political parties, APRC. M bee le benta jee. Daanaka i si a fo ko a ka munta ko interparty. Partiyo bee le benta jee. Haa, n taata workshop o la jee. Bari moo ye nte select meŋ ye a loŋ ko is from APRC. And that was my first day pour ŋa wo maarii jee. That was my first day pour ŋa wo maarii jee. So bari Ala le ye wo ke. Woto ali ŋa soŋ ɲoo ma. Ala sonta, Ala ye meŋ ke, Ala le ka wo ke joŋo ye. Ala ko kunnu, ite ko laataa kunnu, kuŋo le be feteŋ na. Ɲiŋ doo fanaŋ biriŋ a be dii la, ali faŋo le ye a sika, ali ye a dii n na, ali dammaalu naata duŋ baaduŋ buŋ koteke. Nte maŋ a fo moo ye, because moo buka a fo moo ye n select. Aniŋ moo buka a fo moo ye ko nte lafita ɲiŋ palaasoo la, moolu le ka i kii jee. So tumoo meŋ na i ye ɲoo jonkiŋ jonkiŋ, i taata ɲoo kaŋ, i ko executive moolu le ye wo fo itolu ye, aniŋ party ɲaatonkoo. Muŋ na bii a maŋ tara i buloo kono. Nte mu noomalankoo le ti. Bari hani nte be meŋ noo kaŋ, a nene maŋ kumandi. Sanji jelu, a nene maŋ telefonoo taa niŋ a si n kumandi, i mu noomalankoo le ti de. Dookuwo ɲiŋ be laariŋ teŋ ne, ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ. Bari a luŋ niŋ bii teema, a ye muna tiɲa nte baloo bala fo bataa de. Nte wo le ye a tinna biriŋ ŋa a je moolu ko i be ɲaatee la, i ko i be ɲaatee la, parce que m be a fo la noo wo le ɲaama. Bari Ala ko ɲiŋ musoo bataa baata United Democratic Party ne, a ɲaa te tee noo la. A ɲaa te tee noo la. Wo le ye a tinna hani nte ŋa ɲiŋ political party doolu je, i ye ɲoŋ le baa yaayindi la, a buka kuyaa nte ye ne, a ka diyaa nte ye ne. Because atolu le wo laa United Democratic Party kaŋ. Wo moolu, wolu le mu wo laa United Democratic Party kaŋ baŋ? Wo moolu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko ka taa ka party leader tuloo sukusukundi. Bari bii a be ɲaadii, ŋa a miira hani party leader faŋo ye i je alitolu la karoo la le de. M maŋ naa attaque na, m be yaamaroo la. Pour n si ɲoo hakkilimaaya, n si a tu ɲoo ye. Haa, n si a tu ɲoo ye, because bii tooɲaa meŋ ɲanta saata la, doolu ka a fo le Ala la moo kendoolu, bari doolu wolu ka a je noo ɲaa doo le ɲaama. Niŋ i loota i keta tooɲaa moo ti, a ye a tara i maŋ feŋ ke ite la, Ɲiŋ duumakuruŋ moolu be i la duumakuruyaa la. Niŋ i ko i be diyaamu la, i si naa moyi, hee, bari diyaa kaari fanaŋ mu fitinantuŋ baa le ti. No, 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 no. Ala maŋ meŋ ke fitinantuŋo ti, a te ke noo la fitinantuŋo ti. Sako ɲiŋ palaasoolu mennu ye a loŋ ko i buka moo joo jee, bataa dammaa le mu. Binta Daabo, n fele n dahata. Wallahil azim. Kunuŋ nte, fo n ka bala fandiŋolu ye. Because of kuu be daa wo daa. Hello, i be mintoo le, naa n ka taa jaŋ ne. Aha, yes, Binta Daabo, n fele, fo n ka bala fandiŋolu ye. Feŋ te fo n buka n na suwo kono kalaŋo loŋ. Bari bii ŋa Ala tentu, ŋa Annabi jayi. Parce que nte la wo boo ɲaa wo ɲaa, moo buka n joo taransu la UDP. Moo buka kodi dii n na UDP. N faŋo la taroo, hani paasoo niŋ n bi taa, wo paasoolu n ka wolu bee bondi n na kalipee le kono, n na taa. Ko moo doolu fanaŋ ka a ke ɲaameŋ. Yoo, bari so saayiŋ a ɲoo bayindoo, a niŋ a ɲoo karaji karajoo, a niŋ a ɲoo fonko campaign manager, batu nte ŋa loo jaŋ, i si a je nafaandiŋo meŋ ka naa jee, nte maŋ nafaa ɲini jee, nte maŋ a loŋ fonko nafaa ka soto jee. Bari after le n naata wo moyi moolu la. So, ali a nafaa domo. Fonkoolu ko ɲaadii, niŋ maanoo ali ye n topoci. Niŋ meŋ maŋ i lamoyi noo, na ali n topoci. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Lambala ka meŋ fo, a mu ntolu bee ye yaamaroo le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta a taa la n kuŋolu kono le. A ka meŋ fo ko a la moo la maafaŋo la, n ɲanta a taa la n kuŋo kono le. N fanaŋ ŋa a jiibee, naasoo be dulaalu mennu to. A fele bii n ka naa n ɲaa tiliŋ kansuloo karte fayoo la, aniŋ meeyoo karte fayoo. Woto, n be ali yaamari la, n baadiŋ UDP-nkoolu. N be nte Binta Daabo kundiŋo faŋo yaamari la. Dookuulaa wo dookuulaa, a ye dookuwo ke. Wolu they are fit to be their position. Bari feŋ wo feŋ keta moo ti, i ye positionoo taa, i maŋ dookuwo ke, ali a loŋ ko a si ke naasoo ti dulaa doolu to. So, niŋ moolu maŋ naa jikoolu soto mennu la kuwo to, i lafita i faliŋ na, n na politicienoolu, ali i bula i ye i faliŋ. Mennu ye a loŋ ko i maŋ dookuu ke, aduŋ mennu faŋo ye i select kunuŋ, wolu le naata muru naŋ, ka a tandi ko n lafita falindiroo ke la, because ɲiŋ moo meŋ be n buloo kono, niŋ ali ye a samba naŋ ŋa a londi, saama te karte soto la ntolu la ɲiŋ dulaa to. Moo be meŋ kooma, wo le mu kaari furaŋ ti, ali ŋa ɲiŋ kaari furaŋ londi. N be ali yaamari la, n be n faŋo yaamari la, n faŋo baadiŋ UDP-nkoolu. Biriŋ executive o fo ka naa a ye duuma la. Ɲiŋ mu team work le ti. Ali ŋa n lamoyi ɲoo ma, ŋa soŋ ɲoo ma, moo be mennu kooma, meŋ si patiyo samba, meŋ si patiyo faasaa, ali i fintindi naŋ, ali ye i duŋ moolu buloo kono, moolu ye karte fayi. Mennu tarta jee fanaŋ, i ye a palaasoo hold, i maŋ a dookuwo ke noo, i tarta jee le, itolu maŋ feŋ wo ferendiŋ ke noo. Bankoo moolu niŋ kafoo moolu niŋ saatewo moolu maŋ naa jikoo soto i la kuwo to foloo, i lafita pour que i jindi, i ye doolu selendi, ali bundaalu yele i ye. Mennu competenta, moo wo moo i be daameŋ, wolu le ye i la dulaa loŋ, jamaa be meŋ kooma. N maŋ a fo mennu ka taa jonkiŋ jonkiŋ ɲoo kooma ne, i lafita pour ka naa, hani meŋ ye dookuwo noo, i ye lafi ka wo jindi. Hani, ali kana wo ke, ali fanaŋ kana soŋ wo la. Bari meŋ maŋ competent, anduŋ biriŋ a taata jee, a maŋ dookuwo ke wo bundaa ye, ali soŋ i ye wolu faliŋ. Jikoo be mennu la kuwo to, i ye wolu samba naŋ. Ɲiŋ ne be n samba la de. Ɲiŋ ne be n samba la. Ɲiŋ ne be patiyo samba la, ɲiŋ ne be patiyo feeboo la. Ali si ali hakiloo tu baake, ɲiŋ moolu mennu ka naa ali yaa n faŋo la pati ɲaatonkoolu. Ali si ali hakiloo tu ɲiŋ moolu mennu ka naa sataroo laa ali ye, satarina wolu. Kay satarina kafoo moolu. Hakili tuu baa le mu. Because itolu niŋ i maŋ sila i la, i maŋ sila moo la. Because i maŋ a je bii Lambala jusoo be booriŋ baake. A ɲee be toorariŋ. A ka moo kamfaa le, bari i si joŋo, i si i la kuwo tu Ala bulu doroŋ. Niŋ i ye i la kuwo tu Ala bulu, Ala le ka kiitiyo teyi. Ntolu fanaŋ tarta ɲiŋ ne kono, n sabata bii, n fele, n be yaa, n be n na family kalaŋo loŋ na, n be n na kordaa kalaŋo loŋ na, parce que alhamdulillahi rabbil alamina, n maŋ fo n be meŋ domo la, n maŋ fo n be meŋ duŋ na, voluntary lem, patiyo la kuwo hani saayiŋ n bi jee le de. Niŋ kuu siita, n ɲanta taa la, I feel I will go. Niŋ a tara n te taa la noo, n ka sii le, because Ala subhanahu wa taala, i ye yiri kitiŋo faŋo je, niŋ daa jamaa faŋo tilinta a la doroŋ, a ka jaa le. So sako hadamadiŋo. So i la bori moolu la, a maŋ ke ko i silata i la le. Because nte buka silaŋ hadamadiŋo la. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, because n buka moo tooɲee. Because bari niŋ i ye n tooɲee fanaŋ, meŋ mu tooɲaa ti, niŋ i ka finti le ŋa wo fo. A sotota jaŋ ne, biriŋ wo tooɲaalu sitaata ka i fo jaŋ, Moolu fintita naŋ, ye Binta Dabo ke teŋ. N ko nte maŋ a loŋ fo mu i la sunkutoolu le ti baŋ, m maŋ a loŋ. Ali i ka ɲoo jonkiŋ jonkiŋ wo le ɲaama. Haa, ite be kuma fo la noo maa la ɲaadii le, jamaa le ye, haa, ite maŋ nte loŋ, nte maŋ ite loŋ. Ite be fayiriŋ fo jana. Kodi? Haa, but all because of nte niŋ mennu be ɲoo la, ite la moolu le wolu ti, fo i la jaŋamaalu le mu baŋ, fo i la jaŋamaalu ti. Allah knows. M maŋ a fo fanaŋ i la jaŋamaalu le mu, but niŋ a tara. Because nte be meŋ faasaa kaŋ, niŋ a tara i maŋ feŋ fo noo jee meŋ mu tooɲaa ti. I deyi. Haa, bari Binta Dabo, palaasi ko, palaasi ko, palaasi maŋ sii UDP. N fele hani bii m be UDP. Nte le ŋa UDP kanu atolu bee ti. Atolu meŋ mu faasaarilaa ti wo, ali niŋ wo moolu bee, nte le ŋa UDP kanu ali bee ti, parce que kunuŋ ŋa m be front line o kaŋ, aniŋ hani bii m be looriŋ front line o kaŋ. N taata jaŋ ne ɲaalu ko i be tayi la, ko i be ɲaalu tayi la, aniŋ hani bii wo maŋ n kamfandi, wo maŋ n bondi UDP. M be UDP, woto nte le ŋa a tandi ko palaasi maŋ sii UDP. M maŋ UDP kanu duŋ fanaŋ ko palaasi la. Parce que niŋ a tara palaasoo le mu, woto tumoo meŋ na ɲaatewo ka a be soto la jee, ŋa a miira ntolu doolu be kamfaa la le ŋa sii. Haa, parce que niŋ i jiti jatata mennu kaŋ, so bari, hadamadiŋolu la miirayaa le mu wo ti doroŋ, sako moo kendoo, moo doolu fo wolu ye i jayi, moo doolu fo wolu ye kuma doo fo i ma. Parce que even joŋ ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, m bee ŋa a je le a jaarata meŋ na. Woto wo jaarata meŋ na, ŋa a miira hani a kotandiŋo ntolu te futa noo la wo to. Woto moo kendoo niŋ i be looriŋ meŋ kaŋ i la kendeyaa, loo wo kaŋ doroŋ ite ye wo puus, ɲiŋ moo bee fanaŋ te lafi noo la i la. Bari moo meŋ fanaŋ Ala ye a ke moo kendoo ti, niŋ ite ko i be kuntu la a ɲaato, Ala faŋo le ka a fo i ye laa, wo le ye a tinna n ka a fo, niŋ i ko Ala ko kunnu, ite ko laa taa kunnu, i maŋ lafi meŋ je la, i kana wo le je. So ɲiŋ jonkiŋ jonkindiŋ ɲaalu mennu ye a loŋ ko i be patiyolu kono, hakili tu wolu le mu ti, biriŋ na patii ɲaatolonkoolu, fo patii kono kono feŋolu, ali bee si ali hakiloolu tu ɲiŋ moo siifaalu to. Ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ patiyo kanu, i maŋ patiyo faasaa. Because itolu lafita puru i ye kaŋo meŋ fo, aniŋ semboo, sembe duŋ buka moo samba noo, sembe te moo la, semboo be Mansa Tallaa le la. Patiyo fanaŋ bii niŋ i ye a je a ye semboo soto, moolu le ye a tinna patiyo ye semboo soto. So wo le ye a tinna ɲiŋ daliiloo kaŋ, biriŋ ŋa Lambala Sawo moyi a be ɲiŋ diyaamoo la, n fanaŋ fintita naŋ ka naa ka a tandi ali la ko jamaa be meŋ noo kaŋ, patiyo suulata wo le la. Meŋ si patiyo bondi noo, wo le mu jamaa ti, meŋ si moo sii noo m ma, wo le mu jamaa ti. Woto jamaa be mennu kooma, ali ŋa loo, karte fayoo fele a ye a ɲaa tiliŋ naŋ. Ŋa a jiibee mennu ye a loŋ ko i competenta, moolu ye i kanu, moolu lafita i la, i la dookuwo kaŋ, ali ŋa wolu jamaa baalu fintindi naŋ. Talib Ahmed Bensouda, i maŋ a je KMC, Talib be wo to, bari Talib ye dookuwo meŋ ke, bii, meŋ keta UDP nka ti wo, meŋ maŋ ke UDP nka ti wo, bii a bee le be pareeriŋ ka keloo ke Talib Bensouda ye, puru a la siiraŋo ye muru a buloo kono. Aniŋ soota ko niŋ Ala sonta, ɲiŋ sunkari baa horomoo to, Talib la siiraŋo be muru la a buloo kono le. Because biriŋ Talib naata KMC, Talib ye a bee ke dookuwolu ti fo bii m be waatoo meŋ kono. Woto m be duwaa la ɲiŋ dindiŋo ye, Alamaa Ala ye i la ɲiŋ siiraŋo murundi i kaŋ, Talib Ahmed Bensouda. Liggéey nga moom, liggéey nga moom, liggéey nga moom. Because boo gisee, ñu nekk UDP woo, ñu nekkut UDP woo, ñépp a support Talib Bensouda pour mu delloo back to KMC. Because of lan? Sa liggéey moo tax. So moo tax nit ki, nit yi suñu am yaakaar si yow, da nga war a liggéey, da nga war a def lu xam ne daf la war. Loolu nga war a def. Wante nit yi teg la foofu, yow moom nga nekk foofu, yow moom yaa sa family. Dëkk bu xam ne ñoo la teg foofu, doo leen faale waat. So another time su ñëwee rek daf dee metti si yow. So wo daliiloo le ye a tinna m fintita naŋ fanaŋ ka naa ka yaamaroo dii ali la. Ali si ali hakiloo tu, aniŋ ɲiŋ moo siifaalu be daa wo daa, ali si ali hakiloo tu, ali si bori i la, ali ye jenke i la kuwolu to. I maŋ jari feŋ na, andi i te jari la feŋ na fanaŋ. Fo ka patiyo naasindi le mu, ka patiyo koleyandi, ka patiyo la moolu kamfandi. A maŋ nafaa feŋ soto. A maŋ nafaa soto. Parce que Allahu subhanahu wa taala, Mansa baa, Mansa kallankewo, ate le ka tooɲaa faasaa, andi ate le ka tooɲaa londi. Niŋ ali kafuta tooɲaa kaŋ, tooɲaa be ali saba, niŋ ali kafuta koreyaa kaŋ, koreyaa le be ali tee la. Niŋ mu yaaga, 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 yaaga rek, ali ka meŋ bayindi, ali ka kuwolu ke a la, fo ali si maloo a ye. Ala mu Mansa le ti meŋ ye a loŋ ko a feeyaata le. Haa, tooɲaa, a ka wo le faasaa. Aduŋ niŋ a ye a faasaa fanaŋ, hani misikaala jarate a buka a tu jee, meŋ mu a ti doroŋ a ka wo le samba naŋ, meŋ mu tooɲaa ti. So, ali ŋa baŋ buɲoo kooma, ŋa ɲoo faasaa, ŋa patiyo je, n kana tara konnanteyaa ye tara n dammaalu teema. A maŋ nafaa soto, a maŋ feŋ wo ferendiŋ soto, a maŋ feŋ wo ferendiŋ soto. Bii kuulu fele kunuŋ mennu keta, i tambita, but a diyaamoo wo te baayi noo la. A diyaamoo moo te wo stopundi noo la. Haa, wo kaŋ moo te wo stopundi, niŋ tooɲaa naata fo ŋa a saata. Niŋ tooɲaa naata fo ŋa a saata. Haa, dookuulaalu, ali ye bo dookuulaalu ɲaato ye dookuwo ke. Atolu mennu be jonkiŋ jonkindiŋ ɲoo kamma, biriŋ a sunkutulaa fo a kambaanilaa, ali ka ɲoo jonkiŋ jonkiŋ na, nafaa te a la. Haa, nafaa te a la, because doolu wolu be ɲiŋ patiyo kono. Wolu maŋ tara feŋ wo ferendiŋ na ɲiŋ patiyo kono, a diyaamoo siyaata. Hani m maŋ loo ɲiŋ platformolu kaŋ, m be sunkari baa le kono. N se wolu saata jaŋ, bari i ye a loŋ ntelu kundiŋolu siifaalu wo hani. Wo le ye a tinna ŋa doo moyi biriŋ a ko, haa, i ye a loŋ, ite Dabo, ite kaŋ wo, m maŋ a loŋ ɲaadiŋ ka ite maŋ lafi ka jaari ite la faŋ. I ye a loŋ moo niŋ i taata i maŋ a muta feŋ ti, i de ye i daa bondi a la kuwo to doroŋ. Parce que ite maŋ nte loŋ. Kondaŋo to ite niŋ kaari le ye ɲoo loŋ. Nte be n na tooɲaa fo la, m be a kaŋ ite maŋ a kalamuta. Nte be n na tooɲaa fo la, ite be i daa duŋ na jee ɲaadii le? So, ali m be wo le bula la, hani nte kundiŋo meŋ ka diyaamu teŋ. Ŋa a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. M be kuma fo kaŋ moolu fintita naŋ, meŋ maŋ ke fenkoo ti. M be soola le ko dëgg, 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 dëgg. Haa, niŋ tiɲaata m bulu daameŋ, nte balaŋ na. Wo le nte niŋ moolu different, nte balaŋ na. Bari ka a fo ko nte ŋa meŋ fo doroŋ, wo le be ke la. Hani, so bari, ali ŋa ɲiŋ moo siifaalu ŋa wolu bondi n na politikoolu kono. Naasoo niŋ kuwo doolu be dulaa doolu to, ɲiŋ moo siifaalu le wo laa wo dulaalu to. Lambala Sawo, m be duwaa la, atolu wo taa, Ala ka wo silandi ali la wo to. Because NPP ɲiŋ bankoo kaŋ, hani, ali naata niŋ kuriyaa la, ali maŋ naa niŋ ɲaatodaa la, ali naata niŋ kuriyaa niŋ tapaleyaa la, kuriyaa le be ali tee la. N ko kuriyaa le be atolu tee la, NPP kafoo moolu. Haa, bari a la kuu doo bi jee, wo to tilinta baake le. Comme ça, itolu lafita moo le samba la naŋ miŋ ye a loŋ ko jamaa be wo kooma. Ɲiŋ doolu taata ɲoo arbait niŋ jana ye kodoo dii ɲoo la. Ye ɲoo jonkiŋ jonkiŋ na, i naata, i taata selection fenkoo la, ye ɲiŋ doo drop. Waa, wolu niŋ siloo maŋ taa. Wo le ye a tinna n fintita naŋ ka naa ka diyaamu, a maŋ ke pour palaasoo la kuwo la. Parce que bii a fele ntolu maŋ palaasi soto, bari a maŋ bondi UDP, a maŋ jiijandi UDP. Bii le faŋo nte bambanta diina ka tambi kunuŋ na. Wo le ye a tinna biriŋ wo moolu ye kafoolu foomu, i lafita pour ka n kamfandi, ka n sabandi, ka n bondi UDP. N ko i ye moo te nte kamfandi noo la, meŋ se nte sabandi, meŋ se nte bondi UDP. Tumoo meŋ na m be n na dookuwo ke la, waatoo meŋ na, n ŋa a ke teŋ, n ŋa a ke teŋ, m buka alitolu je. Woto n na dookuu feŋo, ŋa meŋ dookuu UDP, hani a tara m buka kodi soto jee, moo te nte tuu noo la jee. So, bari wo kamma la tiɲaaroolu keta le, fo taata party leader yaa ka n tiɲaa jee. Bari Ala maŋ meŋ tiɲaa, Ala te wo tiɲaa la. N faamaa, moo wo moo naata yaa, a ye n tiɲee, wallahi billahi, yanfata. Yanfata. I ye kuma wo kuma fo n ye fanaŋ, nte Binta Dabo yanfata. Bari n se a tu Ala bulu Mansa Talla, miŋ ye a loŋ ko ate le mu kun fayakuŋo ti, nte soŋo maŋ ke feŋ wo feŋ ti. Wallahi, wo maŋ ke n soŋo ti, anduŋ nte jaara la wo la. Haa, bari tumoo meŋ na wo diyaamoo koolaa i naata n tiɲeeyaa, aniŋ bii ite ka nte jiibee ɲaameŋ, aniŋ bii m be ɲaameŋ, kunuŋ m be ɲaameŋ, hani bii m be wo le ɲaama. Miskaala jarati jaajee kesoo maŋ jooyoo n na kuwolu kono, UDP la kuwo to. M be a push kaŋ doroŋ hani bii, m be a push kaŋ fo n lafita UDP ye futa daameŋ, a ye futa jee. Anduŋ n na ŋaniyoo bee ye teŋ fo a ye. Mansayaa niŋ n se a sika noo ka a dii moolu la, nte Binta Dabo be a bondi la le ŋa a sika, bari a semboo te n na. So semboo be moolu le kooma mennu keta majority ti. So wo le ye a tinna ali ŋa kafu ɲoo ma, niŋ n kafuta ɲoo ma majority be daameŋ, wallahi, ɲinnu bee be soto noo la wo le kono. Haa, bari ka taa ɲoo tiɲaa, nafaa wo nafaa te a la. Niŋ i meeta moo tiɲaa la faŋ, Ala ka naa keloo le wulindi i kamma, miŋ ye a loŋ ko meŋ mu tooɲaa ti, a ka wo le faasaa. Bii a fele Ala ye tooɲaa faasaa, ali hamoo mu meŋ ti, m maŋ a fo UDP nkoolu la kari, m be wo moolu la, n ko i hamoo mu meŋ ti, i maŋ feŋ achieve noo. Anduŋ ali te a achieve la fanaŋ. Because of kuriyaa niŋ tilimbaliyaa, aniŋ haasidiyaa, wo le be jee, wo le ye a tinna ali te taa la noo. So yéen moom da ngeen nekk si moto bu feeraay, di leen pousser rek, di dem. Haa, meŋ mu tooɲaa ti doroŋ, Ala be wo le faasaa la. Tooɲaa taata daa wo daa, hani a tara ali ye muŋ ne ke, meŋ mu tooɲaa ti, wo le minaa naŋ. Woto ali ŋa loo one UDP, one family, one party. Ali ŋa taa, anduŋ lafita, ntolu lafita bankoo ɲiŋ ne bo, wo bankoo la faasaa, ŋa a miira m bee denta wo la. So muŋ ne ka ɲiili ɲaaraa sii naŋ, a maŋ nafaa soto. Bii a fele nte be dahaariŋ ne de, m maŋ toora. Mennu ye jiti jata baalu ke wuloolu kono, ali ye kuwolu bee ke. Wo moolu, m be wolu le la. Bii ali ye muŋ ne achieve? Comme t'as dit, 0%. UDP de, wolu te taa 0% de, wolu be taa la forward. Bari tumoo meŋ na atolu kafuta, ali be muŋ ne achieve noo la wo kono? Because of tilimbaliyaa niŋ kuruŋyaa, ali te feŋ achieve noo la jee fo ɲaato, fonkoo to, kooma seyoo de aniŋ maloo. Ali taata daa wo daa, Ala si ali malundi. Haa, anduŋ niŋ i naata a jiibee, wolu kiliŋ kiliŋ na, i ye nte londi marsee to, i ye n londi marsee to, nte le foloo be saŋ na. Allahu subhanahu wa taala la deemaaroo kaŋ. Haa, Allahu la deemaaroo kaŋ. So ntolu doolu be UDP, m maŋ tara puru palaasi ɲini la. Wo le naa niŋ ŋa doolu moyi ko haa, i be diyaamu kaŋ puru palaasoo ye moo doolu jana, n ka a je ko wo mu filli bantee kuma foo le ti. Parce que nte maŋ suula UDP palaasi la. Meŋ ye a tinna ko, fo nte Binta Dabo a be ke la n ɲe maybe baloo dulaa to, or something like that. Ŋa Ala tentu baake, anduŋ hani bii, m be tenteŋ na, m be Allahu subhanahu wa taala tentu la. Bari wo doolu jamaalu bi jee, m maŋ a miira hani i fansuŋ kordaalu faŋo ye wolu soto, i fansuŋ state dulaalu faŋo ye wolu soto. So wo moo siifaalu, wolu be wo harabaatoo meŋ na, nte te duŋ noo la wo kono. So ŋa Ala tentu baake, ŋa Annabi jayi, woto m be Ala daani na, n na ɲiŋ party leader aniŋ n na UDP political party o, Alamaa Ala ye n futandi, n ɲanta futa la daameŋ. M bee la hamenkuwo mu meŋ ti. N ka a ye m bee la hamenkuwo mu meŋ ti. So ɲiŋ be daameŋ, ali ŋa a fo no to it, wo le mu Bala Sawo la kumoo, wo le a tinna n fintita naŋ puru ka ntolu faŋolu mennu mu UDP diŋolu ti, n se n faŋo yaamari, mennu ka jaari ɲiŋ kuu siifaa la, i si a daŋ. Parce que tumoo meŋ na kuulu keta doolu buloo kono jaŋ, fo ɲaa junkoolu keta jaŋ, ka a fo ko wandi musoo i be a ɲaa tee la. Bari Ala ko i te taa ɲaa tee la, parce que ɲiŋ wandi musoo bataata ɲiŋ political party o ye baake le. So wo moo siifaalu, anduŋ hani bii ŋa a je ko fitinoo be tenteŋ na kuwolu doolu kono. UDP nkoolu, ali finti, ali ye kuwo doolu daŋ. Niŋ ali maŋ kuwo doolu daŋ, ali ye a miira ɲiŋ ne mu ali la faasaa laa baa ti, ali ye a miira ɲiŋ ne mu ali la moo kende baalu ti, i be masiiboolu sii la ali la dulaa doolu to, aniŋ naasoo. Alamaa Ala ye ntolu niŋ ali bee tanka wo la. Kiilaa niŋ saayiboolu horomoo to, kaŋo tete, kaŋo be moolu le buloo kono. Kaŋo be jamaa le buloo kono, bari kaŋo te tara la moo dantandiŋ buloo kono dulaa to, ali ye a fo ko ali be moolu fasi la, ka i fasi, ka i takube degere. Ali bii, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP, a kuma maŋ diyaa, niŋ a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo ko ali si yamfa n ɲe. Niŋ i ye a je n fintita naŋ hani bii UDP nkoolu, ali kana a je ko n fintita naŋ ne, kuma kotoo wulindoo m be wo le la. M maŋ tara wo la, m be ɲoo le yaamari kaŋ. Parce que nte Binta Dabo, niŋ moo ɲanta kamfaa la, ntelu siifaalu ɲanta sii la le, ŋa n daa bondi politikoo to, baawo bayindiroo warata ntolu kaŋ baake. Bari nte ŋa a jiibe le ko n na dookuu feŋo meŋ ŋa a ke, n te a tuu noo la moo buloo kono. Tumoo meŋ na koleyaa be keeriŋ waatoo meŋ na, bataa be keeriŋ waatoo meŋ na, parce que biriŋ ntelu maŋ feŋ sii, m be UDP. Nte hani nte Binta Dabo meŋ ka diyaamu, a bee maŋ diyaa ɲiŋ platform o to jaŋ. Ŋa kuulu soto UDP kono le, biriŋ n na family la karoo la, meŋ keta n faa la karoo la, ŋa koleyaa kuwo soto UDP karoo la le, i ka n na kumoo je. M muruta koteke nte faŋo la karoo la, biriŋ n taata futuu dulaa, bari ŋa a je ko wo mu just, i be n batandi kaŋ ne doroŋ meŋ keta n faŋo keemaa ti. Baawo n taata Ousainou Darboe bendiŋo la, wo Ousainou Darboe bendiŋo, wo le maŋ diyaa i ye baake, ŋa a miira, suwo kuuta m ma jee domandiŋ. So, after, i ye a loŋ dindiŋyaa be n hakkiloo to, bari wo maŋ ke side, parce que wo time hani diŋo faŋo maŋ a soto foloo, dindiŋ hakkiloo le be n na hakkiloo to. So, bari i ye a loŋ moo fuloolu mennu ye ɲoo kanu doroŋ, n naata diyaa ɲoo ye, ŋa ɲoo kaŋo ŋa ɲaa, n naata a fo a ye ko nte le ŋa mistake o ke, parce que musoo niŋ ye mistake o ke, baawo n taata le, m maŋ sara. I ye a loŋ nte ŋa meŋ wo meŋ niŋ ke n ka loo le ŋa a fo, wo le mu Ala faŋo lafita wo le la, bari n naata tuubi seyiŋ kii la, n naata a fo a ye ko i ye yamfa n ɲe, baawo waatoo dindiŋ kuwo le be nte sondomoo to. M maŋ matured has God say. So, n naata tuubi seyi, wo tuubi seyi wo kono doroŋ, alhamdulillahi rabbil alamina, m maŋ tayyaa de, wo loo dulaa faŋo to le ŋa a bee baŋ. N ka a ke a tanjeleta baawo nte kee faŋo UDP yeloo le be a la. A la family bee UDP yeloo le be i la. So, alhamdulillahi rabbil alamina, tantoo be Mansa Tallaa ye. Woto ntolu mennu jaarata ɲiŋ koleyaa kuwolu kono, ŋa ɲiŋ kuwolu soto, biriŋ n na faa la karoo la, fo n na baa la, n na kuwo bee karoo la, UDP kuwo. Ate le jaarata fo n naata moolu ko i be n ɲaa tee la. Suma bondi doo loŋ ko muna touch. Hani ali lalla ni, Ala ko kunnu, i ko laata kunu kuŋo le ka fete, meŋ ɲanta ke la. Wo be ke la le, ali abaraka baake, ali abaraka baake, hani bii kumoo le maŋ diyaa, niŋ a tara m maŋ a fo ko ali si yamfa n ɲe. Thank you so much. Alamaa tiloo kayiroo siyaa la, Alamaa kayiroo jii la bankoo kaŋ. Ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ Binta Dabo. Diehards of UDP group, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Hani bii n niŋ ali be tenteŋ kaŋ n faŋo la platformo kaŋ, ka a fo meŋ Binta Dabo, diehard of UDP group. M be tenteŋ kaŋ wo le to ka kacaa, ka ɲoo soo hakkilimaayaa la, a maŋ ke jusumaa kuu ti, anduŋ a maŋ ke ko ŋa n faŋ je le, n lafita ka finti naŋ, ka kuulu fo mennu ye a loŋ ko a be n dooyaa la. Niŋ tooɲaa naata, i ko tooɲaa hani niŋ moo ka taa, tooɲaa fo i teeri ye, wo buka i la teeri neŋ, aniŋ i la teeriyaa buka a tiɲaa, ŋa a jiki. Anduŋ a maŋ ka tiɲaa baawo atolu kafuta tooɲaa le la. Anduŋ niŋ tooɲaa be n na karoo la, fo niŋ tooɲaa be doo la karoo la, i ye a fo. Woto n na wo tooɲaa niŋ wo je, wo be n tentendi la le, bari a te n talaa la. M baadiŋ UDP-nkoolu, Lambala la audio hani bii n niŋ ali be kacaa kaŋ wo le la. Lambala ko, a ko i ye moo le londi, itolu lafita meŋ londi la. Wo le mu saatee diŋo ti, anduŋ jamaa baa moo be wo le kooma. Yoo, i naata moo dii la miŋ ye a loŋ ko moo maŋ tara wo bulu baake. So bari jonkiŋ jonkiŋ naalu, wolu le ye ɲoo jonkiŋ jonkiŋ, i naata puru ka wo fintindi. Kafudiŋ kiliŋo moolu. Ɲiŋ be kafu fuloo bee le kono. Hani ntolu la UDP, United Democratic Party, ŋa a je jee le, anduŋ a be jee le. M maŋ a fo sayitoo bee le de, bari nte la karoo la, a be jee le, n seedeyaata a la, ŋa a je. Wallahi, m be sunkaroo kono, n te kaŋ laa la moo la. Yoo, Lambala ka meŋ fo teŋ, niŋ moo be meŋ buloo kono, nte ŋa a jiki wo le ye kafoo feeboo. Bari jamaa te meŋ buloo kono, niŋ i naata wo fee naŋ, wo mu naasoo dammaa le ti. Ŋa a miira hani UDP ye problemoo soto dulaa doolu to wo le la. Wo le ye a tinna biriŋ a député laa, fo a kansuloo laa, fo a moo, dookuwo le ka moo samba. Hani i mu saatee diŋo ti, niŋ i ye i londi, i maŋ dookuwo ke, a ŋunuŋunoo niŋ a diyaamoo le ka siyaa. Because muŋ ne ye a tinna a ŋunuŋunoo aniŋ a diyaamoo ka siyaa? I ye i samba jikoo meŋ na jee, i ɲanta wo jikoo le maafaa la i la moolu ye. Bari i ye i lendi meŋ na jee, niŋ i maŋ naa wo jikoo maafaa i la moolu ye, i la moolu fanaŋ te naa jikoo soto i la kuwo to puru siŋ koteŋ. Ŋa a miira ɲiŋ ne, wo le la dookuwo niŋ i ye a dii ali la, ali dookuwolu ke. Niŋ moolu ye ali tambindi i ɲaato, ali dookuwo ke. Bari ali kana tara jee, atolu be a cuu la, ali be a nama jii la. Ali niŋ ali la dimbaayaalu, ali be a lii jii la. Bankoo diŋolu mennu ye a loŋ ko, wo niŋ saatee diŋolu, wo tundoo diŋolu, i ye ali samba meŋ na, ali buka naa wo jikoolu maafee. Niŋ siŋ koteŋ siita, ali ye ali la samata siŋolu duŋ, ali ye taa i noo kaŋ koteke. A diyaamoo ka siyaa de. Jikoo meŋ moolu ye a soto i to, a buka maafaa de. Yoo, Lambala naata tenteŋ koteke, a ko, i naata moo londi miŋ ye a loŋ ko a bataata, a toorata fanaŋ, hani a maŋ ke saatee diŋyaa ti, because doo ka loo dulaa doo to, a maŋ ke wo saatewo diŋo ti. Bari a ye semboo soto jee, moolu ye a kanu jee baa, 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 baake. All because of a la katakuwo, saatee kuwo to, banku kuwo to, a ka katakuwo meŋ kata jee, wo kamma la moolu naata jikoo soto a to. Woto m be ali yaamari la, m be n faŋo yaamari la. Daa wo daa, especially my political party, meŋ mu UDP ti. Meŋ mu UDP ti. Niŋ ali be moolu londi la dulaalu to, ko Lambala ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, hani bii hakili tu wo lem, ali ŋa ɲoo hakilimaayaa, ɲiŋ maŋ ke ko NPP kuu lem, ɲiŋ maŋ ke ko, ɲiŋ mu m bee la nafaa le ti. Niŋ i ye a je ko hani UDP problemoo sotota dulaa doolu to, candidateoo doolu, especially nte faŋo bota saatewo meŋ to, Jaara, bankoo meŋ kaŋ Jaara. Siiraŋ saba, n foota wolu la jee. Wo Jaara bankoo kaŋ, niŋ i naata a jiibee, ŋa a miira janniŋ selectionoo ka ke, janniŋ kartee fayoo ka ke, moolu ka selectionoo ke, bari moolu fintita le mennu ye a loŋ ko, ka i la woosidaalu tandi puru ka falindiroo ke doolu la. M maŋ a fo i bee de, bari ka falindiroo ke doolu la, because bankoo diŋolu mennu be wo dulaa to, doolu maŋ kontaani i la kuwo la. So, bari party la, ŋa a miira party la ɲaatonkoolu maŋ soŋ wo la. Because m maŋ lafi coocoolu ye kuma, diyaamoo ye kuma. Bari meŋ be partiyo feeboo la, ali ŋa a tiraŋ ka loo wo to. N ka a jiibee kaari bataata le. Yoo, kaari bataata, bari niŋ moo te a noo kaŋ, wo maŋ partiyo feeboo. Partiyo suulata moolu la. Moo be meŋ noo kaŋ, jikoo be a la kuwo to, n ɲanta wolu le fintindi la. Tumandoo mistakeoo meŋ sotota m baadiŋ Jaarankoolu la karoo la, a te soto la jee. M maŋ a fo m be a bee win na, bari n si kara doo soto, because biriŋ Jawara time fo ka naa tuki Yaya Jammeh time, Jaara bankoo kaŋ meŋ keta jee, a maŋ soto. UDP ye fo siiraŋ saboo be i la jee. Kuu be jaara fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta kacaa la le. A ye kacaa baadiŋ buŋ kono nuŋ, niŋ a kacaata baadiŋ buŋ kono nuŋ, meŋ sotota nuŋ jee a te soto la. Ali si hakatu, kuma duŋ maŋ diyaa, n faŋo mu jaarankoo le ti. Because n ka baku niŋ wolu la. N wuluuta Bakaw le, n bata kunjuloo saarinta wo le to. N bata kunjuloo saarinta Bakaw le, because Bakaw mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko dox dajee le niŋ meŋ baa maŋ naa i faa naata le. Mennu wuluuta jee ŋa a miira ntolu le mu a diŋolu ti. A be wo le ɲaama. Moo-wo-moo i wuluuta daamiŋ jee fanaŋ mu i yaa le ti. Yoo, bari as a history, moo morondi i ye a je saatee-wo-saatee to, i ye a je bankoo-wo-bankoo to. History kono naata le benta, special ɲiŋ Kombo bankoo kaŋ. Fii dox dajee la. Niŋ i baa maŋ naa, i faa naata le. Sorry, alhamdulillah. So, a be wo le ɲaama. So, Lambala ye ɲiŋ kumoo meŋ fo teŋ, nte de n maŋ juta kumoo la. Hakiloo, ali ŋa ɲoo hakilimaayaa ɲiŋ dulaalu la baake. Ali moolu londi mennu ye a loŋ ko moolu be i kooma. Aduŋ moolu ye jikoolu soto i to. I lafita puru wolu ye loo. A maŋ jari ali ye taa jonkiŋ jonkiŋ ɲoo kooma. Ka a fo ko niŋ kaari ɲanta delegate bondi la. Ali i lamoyi n na ɲiŋ kumoo la baake de. Bii duŋ kuma maŋ diyaa. Ali i lamoyi n na ɲiŋ dulaa la baake de. Bii duŋ kuma maŋ diyaa. Niŋ selectionoo n ka a je le a ka ke dulaalu to ɲaameŋ. I ka n na kumoo je le. Jonkiŋ jonkiŋ naa ka siyaa ɲoo kooma le ko Lambala meŋ keta a la jana. Even hani ntolu la patiyo to a be kara doolu la le. N maŋ a fo a bee nak. Parce que hani nte be daameŋ, ŋa a je jee le, n seeta ŋa a ɲoŋ jamaa je. Parce que hani nte kundiŋo faŋo a keta nte la le. Nte kundiŋo meŋ ka diyaamu teŋ Binta Dabo, die hard of UDP, a keta nte la le. Yoo, Lambala ka ɲiŋ diyaamoo meŋ sama naŋ teŋ. Comme ça, itolu lafita meŋ londi la. Jikoo be wolu la kuwo to, itolu fee. Lambala fee, anduŋ ŋa a je ko maybe wo le be ke la tooɲaa ti. Yoo, i ye meŋ sama naŋ, moolu le bambuŋ bambunta ɲoo kooma, i ye kodoo dii ɲoo la duuma, i ko i ye ko ɲiŋ meŋ ye semboo soto, ali n ka naa soŋ wo ye loo. Ɲiŋ meŋ maŋ semboo soto, bari ndanko doo itolu niŋ wo be groupe kiliŋ ne, ali ŋa wo faasaa, ŋa wo fintindi naŋ. A be daa-wo-daa a buka moo samba ɲaato. Woto n baadiŋ UDP-nkoolu, n be ali yaamari la, n be n faŋo yaamari la. Wo moo siifaalu, wolu maŋ ke politicienolu ti. Wo moo siifaalu, wolu mu politika tiɲaalaa le ti. Wolu moo siifaalu, wolu mu political party teelaa le ti. Ali dookuwo dii dookuulaalu la mennu si dookuwo ke noo. Ali dookuwo dii dookuulaalu la mennu si dookuwo ke noo. Ali dookuwo dii dookuulaalu la mennu ye experience soto. N kana tara ŋa jonkiŋ jonkiŋ ɲoo kooma, ka a fo nte niŋ ɲiŋ ne la kuu be laariŋ ɲoo kaŋ. Woto so saayiŋ niŋ ɲiŋ lafita wo le ye finti. So meŋ jamaa be a noo kaŋ, ali ye wuli, ali ye a kele. Even hani ntolu la jaŋ, comme ça siifaa meŋ keta jaŋ. Like, diyaamoo maŋ diyaa. Baawo nte be Sanneh Mentereng side le. Tooɲaa, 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 Sanneh Mentereng side, m bee be wo le to. Yoo, kuulu keta wo le to fanaŋ le, mennu ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Bari Ala ko kunnu, ite ko laata kunnu. Ala ko meŋ be ke la, Allahu subhanahu wa taala, wo doroŋ ne be ke la. Ɲiŋ palaasi kuu keloo, ali ŋa a tu. Ŋa a je ko ŋa kafoo je, kafoo ɲiŋ ne be semboo soto la. Ntolu suulata wo le la, wo le be patiyo fanaŋ faasaa la, wo le be patiyo futandi la level to, level meŋ ye a loŋ ko wo le mu ntolu la haminkuwo ti. Ɲiŋ tombondiri siifaalu be daa-wo-daa. Lambala ka meŋ fo hani ntolu baadiŋ UDP-nkoolu, ali ŋa hakkiloo tu, a be dulaalu meŋ to, ali ŋa i bayi. Ŋa kuntu i ɲaato. Ɲiŋ moo dantandiŋolu mennu ka ɲoo jonkiŋ jonkiŋ naŋ biriŋ musu kundaa. Because i ka mix ɲoo kono le, i niŋ musoolu doolu ka tara mixiriŋ ɲoo kono le. I ye ɲoo jonkiŋ jonkiŋ naŋ, i ye ɲoo sama naŋ. Ali ka kaari de semboo la be a la le. Bari ali ŋa wuli duuma la, ŋa a kele. Niŋ ŋa a kele, ŋa a tandi ko ntolu niŋ meŋ be kuu kiliŋ, i niŋ meŋ si i la kuwo le ke noo. Haa, because selectionoo to a ka soto dulaa jamaa le to. Itolu la ŋaniyoo ka tara wo le to, itolu buka a jiibee ko jamaa be ɲiŋ ne noo kaŋ, wo ɲiŋ ne ye political experience soto. Itolu buka wo jiibee de, i doolu, i buka wo jiibee de. Itolu la lafoo be meŋ ye, aniŋ i niŋ meŋ ka kontoŋ ɲoo kaŋ, i ka sii grand place kiliŋ ɲoo kaŋ. Telefonoo be i teema, i la mafia jeemolu doolu i ka a play ɲoo kaŋ. Niŋ bundaa naata itolu le ye a loŋ i ka daameŋ ntolu konkoŋ. Corruptionoo bundaa moolu. Haa, ɲiŋ nelu ka ɲoo jonkiŋ jonkiŋ naŋ. Yoo, bati, But n se n hakkiloo tu jee. Yaamaroo le mu ɲiŋ ye political partyo bee, hani meŋ maŋ ke only UDP ti. Feŋ wo feŋ mu politicienoo ti, ɲiŋ ɲanta ke la i kawandi kuu le ti, ɲiŋ ɲanta ke la i suula kuu baa le ti. Ali moolu dii moolu la, moolu minnu ye a loŋ ko i competenta. Ali moolu dii moolu la, minnu ye a loŋ ko i si dookuwo ke noo. Ali moolu dii moolu la fanaŋ, minnu ye a loŋ ko saama i te ke la ɲiŋ jamfaa moo ti. I te ke la patiyo ye jamfaa moo ti, i te ke la bankoo moolu ye jamfaa moo ti. Especially i maŋ a je Adama Barrow. Tumoo meŋ na ali be a fintindi la naŋ, moo doolu sonta Adama ma le, moo doolu maŋ soŋ Adama la kuwo la. Bari moo dantandiŋolu mennu dunta ali ye Adama fintindi naŋ. Parce que nte Adama tombondaalu nte maŋ tara wo kono. Anduŋ biriŋ i ye a sama naŋ fanaŋ ŋa a loŋ ko n maŋ jikoo soto a la kuwo to. Bari haa fo duŋ last minute, baawo n maŋ moo doo je koteke i ye meŋ londi, i ye Adama Barrow le londi naŋ. Ali i lamoyi n na kumoo la baake de, n na kuma te diyaa la doolu ye. Bari nte Binta Dabo be loo la ɲiŋ platformoo le kaŋ, meŋ mu tooɲaa ti m be wo le saata la. Meŋ maŋ ke tooɲaa ti, n te a saata la n neŋo la. Because luŋ be sii la, Ala be nte kontiboo la le. N ka meŋ wo meŋ fo n daa la jaŋ, Ala be nte kontiboo la wo la le. N faŋo soota wo la le. So wo le ye a tinna meŋ mu faniyaa ti, nte buka loo wo kaŋ. Meŋ maŋ ke tooɲaa ti, m buka loo wo kaŋ. Bari meŋ mu tooɲaa nee diŋo ti, n ka tara looriŋ wo le kaŋ ka a faasaa. Moo ye n lamoyi, fine. Nte niŋ Ala si diyaa. Moo meŋ ye a loŋ ko n na kumoo maŋ diyaa i ye, ŋa a fo i ye niŋ a maŋ diyaa i ye, a topoci. Problème te a la, because moo bee fanaŋ te lafi noo la moo la. Anduŋ bii tooɲaa moo a la kumoo, a buka diyaa mennu maŋ ke tooɲaa moo ti. Bari a ka diyaa moolu ye ne mennu mu tooɲaa moo ti. A ka diyaa wolu ye baake le. So woto m be a fo la n daa la, m be a fo la n sondomoo kono. Ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko nte niŋ Ala be diyaa la wo kaŋ. Bari Ala bi taa n kontiboo la meŋ na, nte fanaŋ maŋ lafi wo la. Anduŋ m be junuboo soto la daameŋ, nte Binta Dabo fanaŋ maŋ lafi wo la. Woto meŋ mu tooɲaa ti, niŋ a be nte faŋo la karoo la, n ɲaa seedeyaata a la, nte ɲaa maŋ seedeyaa meŋ na, n maŋ business soto wo to. Bari n seedeyaata feŋ wo feŋ na, n ka finti le meŋ mu tooɲaa ti, ŋa a saata wo to. A maŋ ke ko kamfaa le mu, a maŋ ke ko kuu doo le mu. Hani, parce que moolu mennu ka ɲoolu jonkiŋ jonkiŋ naŋ, ali patiyo diŋolu, aniŋ patiyo la ɲaatonkoolu, ali ɲanta ali hakkiloolu tu la ɲinnu to baake le. Because ɲiŋ moo siifaalu, even hani patiyo la ɲaatonkoolu yaa, i ka taa le ka moolu tiɲaa jee, mennu mu dookuulaa ti, mennu si patiyo samba noo, mennu si patiyo feeboo noo, mennu si patiyo futandi noo level to meŋ ye a loŋ ko ntolu bee la ŋaniyoo mu wo le ti. Ɲiŋ moo dantandiŋolu, i mennu ka i fansuŋ kulopoolu loo, i la ɲiŋ jonkiŋ jonkiŋ kulopoolu, i ka ɲoo bambuŋ bambuŋ a kooma, a buka ke kuri, a buka ke tiliŋo ti, a jamaa baa a bee ka ke jenkoo le ti, aniŋ kuriyaa niŋ haasidiyaa. I jamaa baa, m batu ŋa naa to the point, jamaa baa ka tara denderiŋ wo kuriyaa niŋ wo haasidiyaa le kooma. Bituŋ meŋ mu tooɲaa ti, Ala lafita meŋ na, itolu buka lafi wo la de. Itolu ka lafi le, itolu wo jonkiŋ jonkinnaalu, itolu ye ɲoo bambu, even hani pati la moo kendoolu yaa, wo pati la ɲaatonkoolu, i ye taa i ye i tiɲaa jee. Wo le ye a tinna politicien wo politicien, a ɲanta ke la hakkili kuu, ali ye ali hakkiloolu, hato maal m be a fo la ɲaadii Mandinkaŋo to, ka n hakkiloo tu baake. Politicienolu, ali ali hakkiloo tu baake. Ali la ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ka naa ali kaŋ, waati wo waati i be moolu tiɲaa la ali yaa, i be moolu bilitundi la ali yaa, i be kuma fo la moolu ye mennu maŋ ke moolu soŋo ti, mennu maŋ ali la kanuntee baalu ti, mennu maŋ ali la mbiri baalu ti, mennu ye ŋaniyo soto ali ye, mennu ye a loŋ ko i ye ali kanu Ala kaŋ aniŋ kiilaa, i maŋ ali kanu feŋ wo feŋ kamma, i maŋ ali kanu taransu kaŋ, bari Ala kaŋ ne mu aniŋ kiilaa aniŋ bankoo kanoo. Ɲiŋ moolu mennu ka ɲoo kube meŋ naŋ, i ka naa i ka wolu ke ali ye, ko Lambala Saawo ka ɲiŋ siifaa meŋ fo teŋ. Ali ali hakkiloo tu. Ali m bee ŋa n hakkiloo tu wo moo siifaalu to. Because ite ka moo je moo kendoo, a buka naa ite kaŋ. A buka a fo i ye ko kaari teŋ, kaari teŋ, bari i la moo meŋ ka tara i daa la, a be i tuloo ɲimirindi la waati wo waati, wo a be duŋ na kafoo kono, ko kaari de moolu ka i lamoyi a la le, kaari de ate le darajata nte ti niŋ ntolu taata daa wo daa, kaari de ate le ka tooɲaa fo nte ti, kaari de moolu lafita ate le la. Ala le ye wo ke. Ite fanaŋ Ala ye meŋ dii i la, meŋ be i bulu, Ala le ye wo dii i la, anduŋ Ala le ye wo ke. Woto ɲiŋ doo meŋ fanaŋ Ala ye wo ke, Musa Fay moolu ka i lamoyi a la, wo Musa Fay a ye political experience soto i ti, wo Musa Fay Ala ye a ke tooɲaa moo ti, a ka tooɲaa dammaa le faasaa, atolu la wo kuriyaa kafoo kono, a daa ti jee. Ali kana a je ko Wo moolu ntelu ɲanta taa la le, niŋ n maŋ kuu noo le, bari ŋa taa ŋa i tiɲaa. Ala maŋ moo meŋ tiɲaa, ite te wo tiɲaa la. Ala maŋ meŋ tiɲaa, moo te wo tiɲaa noo la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ali ŋa loo ŋa tooɲaa saata ɲoo ye. Tooɲaa niŋ a be n na karoo la, meŋ keta UDP ti, nte Binta Dabo m be a fo la le. A maŋ miŋ ko ŋa n na patiyo le dooyaa. Niŋ a be NPP la karoo la, Lambala Sawo ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, a maŋ ke ko a ye a la patiyo le dooyaa. Meŋ mu tooɲaa ti, a be wo le saata kaŋ. Woto meŋ mu tooɲaa ti, niŋ m bee loota wo kaŋ, ɲiŋ ne be ntolu faasaa la. Wallahi, Lambala de a ko a ma UDP, a maŋ lafi a la. Wo mu a la ɲantoo le ti. Bari UDP nkoolu mennu fanaŋ be Badibu Central, Lambala Saho, tumoo meŋ na i be Adama Barrow samba naŋ fo i ye karte kesoo fayi a ye. Ite maŋ i la karte fayi a ye. Woto wo moolu hani bii, wolu la dookuu kendoo meŋ be i buloo kono, Lambala ye wo le jaayi Central Badibu kono, wo le ye a tinna i ye Central Badibu soto. Central Badibu, wo le ye a tinna i ye a soto. N ko a ye n faŋo, Lambala Saho, i hakiloo tu baake. I hakiloo tu baake. Suleiman Saho, ŋa a mira Saho la, anduŋ meŋ be a je la, i niŋ a denta family la le. M maŋ feŋ loŋ jee, bari ŋa a jiki. Baawo Saho, Saho le mu a bee ti. Suleiman Saho mu Saho le ti, ite mu Saho le ti. Lambala Saho, batu votoo le mu, vote kontoŋo le mu, woto maŋ koyi m ma. Yoo, bari mennu ye Adama teetendi naŋ, fo i ye a fintindi naŋ, fo a keta Adama ti. Lambala Saho, tumoo meŋ na ite ko ite maŋ i la karte dii Adama la, woto ite te kuu dookuu noo la wo dulaa to, meŋ si wolu la dookuwo tiɲaa noo. Fenke, a tondi faŋ, Suleiman Saho niŋ a la moolu, wolu mu dookuulaalu ti, dookuwo meŋ ye a loŋ ko, i ye a ke le biriŋ ite Lambala be laariŋ i la laaraŋ kaŋ. I maŋ lafi UDP la. Wolu meeta i la wo dookuwo la, woto fo i ye Adama Barrow kutu teyindi, fo i ye a sindi samba State House, ite be i la buŋo kono, i maŋ lafi UDP la. Woto wo moolu mennu ye UDP, i ye Adama samba fo a dunta State House kono, woto ka a fo ko ite be wolu la barakoo, i be a daŋ na wo Central Badibu kono le, wo ti taa la noo. Wolu le be kutoo teyi noo la wo dulaa to. Wolu le be barakoo ke la noo wo dulaa to. Wolu le be feŋ achieve la noo, i ɲanta meŋ achieve la noo. Ali la NPP selectionoo bundaa, n ka diyaamu wolu to fanaŋ la. Comme ça, ali la moolu i ka a code naŋ ɲaamiŋ, comme ça, i ye meŋ ke. Niŋ i ka a saata ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. Wo mu niŋ siloo maŋ taa. Dookuu dii dookuulaa la, meŋ si dookuwo ke noo. Moolu be a kooma. Patiyo suulata wolu la. Bari ɲiŋ moo kuloo pundiŋolu mennu ye a loŋ ko i ka ɲoo jonkiŋ jonkiŋ naŋ. Wo be parti wo parti to, a be kafoo kafu kono, a maŋ wo patiyo, a maŋ wo kafoo feeboo. Aniŋ moo siifaalu ka dangerous baake. Because i ka tara moolu tiɲaa la le, mennu mu dookuulaa ti, mennu si dookuwo ke noo patiyo ye. Haa, because hani nte kundiŋo meŋ ka diyaamu teŋ, i ye a loŋ ali bee ye a je jaŋ ne social media kono, moo ko a be ɲaa teyi la. Bari Ala ko a ye ko kunnu, a taɲaa te teyi noo la. Because biriŋ pooti pooti, m be UDP. Koleyaa be keeriŋ waatoo meŋ na, niŋ ŋa n kooma fele ŋa ɲaato jiibee, ntolu buka wolu doolu je. UDP la koleyaa be keeriŋ waatoo meŋ na, niŋ ŋa n kooma jiibee ŋa ɲaato jiibee, ntolu buka wolu je. Woto tumoo meŋ na n naata fo m bee kafuta ɲoo ma, nte ŋa a je ko n ɲanta patiyo puusi la le. Patiyo futa level to, miŋ ye a loŋ ko a be patiyo samba la ɲaato. Bari konnanteyaa aniŋ haasidiyaa, wo maŋ ɲaŋ na tara la ntolu teema, baawo ɲiŋ moolu, i doolu bi jee ka jonkiŋ jonkiŋ ɲoo kooma le, ka jonkiŋ jonkiŋ ɲoo kooma ɲaamiŋ itolu ye wo loŋ. I ye a loŋ nte Binta Dabo nte daata wo siifaalu to. Because nte be UDP le, kambaane maŋ sii jee. Naafikiyaa maŋ ta sii UDP. Ka taa moolu arbayiti UDP, wo maŋ ta sii jee. Nte ŋa UDP kanu le Ala kaŋ aniŋ kiilaa. Aniŋ ŋa UDP kanu deep inside my heart. Because UDP political party o meŋ m bi jee, nte ka n siŋo konkoŋ ka a la kewo meŋ kooma. UDP political party o kono, moo ti jee meŋ si kuu ke nte ye, meŋ si tambi noo nte kee la. N kee ye meŋ noo n ye. Woto wo kamma la, patiyo kanoo, wo le nte sii UDP. Bari patiyo ka a fo ko ka nafaa le soto jee ka ke teŋ, wo maŋ nte sii UDP. Niŋ nafaa ye n soto jee fanaŋ, woto maybe a ye nte tara patiyo ɲiŋ to le. Bari m maŋ a kanu wo kamma de. Bari ŋa a kanu le Ala kaŋ aniŋ kiilaa. Bari ɲiŋ moo siifaalu sotota le dulaa bee de, Lambala fele a be kumboo la de. Ɲiŋ be kafoo bee le kono. Ɲinnu nuŋ jamaa jamaa politicienolu ka a miira wolu le mu i la moolu ti. Ɲiŋ buka politicienoo faŋo sembentuyaa noo. Tiɲaari kuwolu be dulaa doolu mennu to, naasoo be dulaa doolu mennu to, ɲiŋ ne le moo siifaalu le ka wolu laa ali kaŋ. Because itolu ka a fo le ko kaŋo, itolu lafita meŋ na wo le be ke la. Because even hani nte kuŋo, a fele, a sotota le. Biriŋ ŋa tombondiroo ke, nte le mu campaign manager ti. Bari moo dantaŋolu sotota le mennu ye a loŋ ko Biriŋ selectionoo keta fo ka pare, itolu naata taa le, i ye campaign manageryaa dii meŋ na bii tiloo to, itolu le taata wo la bundaa konkaŋ kaŋ suuta baa. I ko a ye ntolu la party leader le kii naŋ, aniŋ executive ko ŋa Binta meŋ select, ŋa a ke, comme ça ŋa jikoo meŋ soto a to, baawo dookuulaa le mu. Dookuulaa le mu ko ŋa a londi ɲiŋ palaasoo to, ate si wo faa noo le. So bari, saayiŋ, party la leader, meŋ keta n na party ɲaatonkoo ti, wo le n kii naŋ, ali i lamoyi ɲiŋ dulaa la baake de. Lambala la kumoo le ye a tinna faŋ m be ɲiŋ dulaa repeat la, puru a si ke ntolu bee hakilituwo ti, n na fintoo naŋ fanaŋ, a maŋ ke ko n naata attacking ne la, wo n na fintoo fanaŋ, because diyaamoo maŋ diyaa, diyaamoolu keta jaŋ ne kunuŋ, niŋ meŋ ko i be loo la platformoo kaŋ, i ye diyaamoo ke rek, moolu ka a je ko ite mu fitinantuŋo le ti. Nte hani meŋ si nte maaɲaa je, i ye n diyaamu ɲaa je, nte maŋ ke fitinantuŋ ti. Bari n na tooɲaa fo, niŋ wo ye a tinna meŋ ye n ke fitinantuŋo ti, Ala, nte maŋ ke fitinantuŋo ti. Meŋ maŋ ke fitinantuŋo ti, ite le wo diyaamu ka a fo ko, haa, kaari ŋa a je ko fitinantuŋo le. A te ke la wo ti. Ala maŋ meŋ ke meŋ ti, a te ke noo la wo ti. Bari Ala la a fo, a ye tooɲaa fo, a la wo tooɲaa fo, wo le ye a tinna, wo le buka diyaa ite ye. Woto meŋ mu tooɲaa ti, ntolu doolu be loo la wo le kaŋ, fo janniŋ m be ke la ɲaamiŋ. Ɲiŋ audio doo fele, a janfata, m bi naa ali ye audio sabanjaŋo to. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Binta Dabo, Diehards of UDP. Hani bii n niŋ ali be kacaa la ka ɲoo yaamari, because ŋa Lambala Sawo moyi le a be woosii kaŋ, ko meŋ be laariŋ a kaŋ NPP, aniŋ itolu meŋ jamaa be i kooma, meŋ jamaa te i kooma, i be i naji kaŋ ɲaameŋ. So wo daliiloo le ye a tinna n fanaŋ fintita naŋ, n si n baadiŋ UDP-nkoolu yaamari, ŋa n faŋo yaamari, because ɲiŋ be dulaa jamaa le to, miŋ ye a loŋ ko even ntolu faŋo ye a bijee le. A keta nte Binta Dabo kundiŋo faŋo la le, anduŋ ŋa a loŋ a keta dulaa jamaa le fanaŋ to. So wo kamma le wo le ye a tinna n fintita naŋ, ka naa ŋa ɲoo yaamari, wo dulaalu be daamiŋ, aniŋ wo jikoolu be daamiŋ, ŋa loo ŋa finti ɲoo ye ŋa a fo no to it. Ŋa a condemn, n kana jonki ɲoo kooma wo la, meŋ si feŋ samba noo, patiyo si feŋ achieve noo a la dookuwo kono, ntolu suulata wo le la. Moo competent riŋolu, moolu mennu ye a loŋ ko i si dookuwo ke noo. Bari ko n daŋ ko doroŋ, nte le mu kaari ti, nte le semboo, tondi faŋ, nte le ka n faŋ tiikandi n na political partiyo ɲaato, nte le ka n faŋ fenke teŋ, palaasi wo palaasi naata, ɲiŋ moolu ko itolu lafita palaasoo la. Palaasi wo palaasi naata, ɲiŋ moolu ko i lafita palaasoo la. Ali palaasi wo palaasi niŋ a tara moo kiliŋo, ite ko palaasi saba, palaasi naani, wo be tara ite moo kiliŋo kono, naa soo doroŋ na, because kiliŋ dammaa i si wo le dookundi noo. Bari fo fula, fo saba, fo naani, moo kiliŋo, i te a dookundi noo la. Palaasoo duŋ, bii a be daameŋ, ŋa a miira sitting government, maybe wolu ka salary soto. Bari ntolu meŋ mu United Democratic Party, because we are not sitting president. Niŋ a maŋ ke ŋa a miira ɲiŋ doolu ka a tafu tafu daameŋ ɲiŋ diasporankoolu buloo kono. Ke kamasa ka kuwolu ke doolu. A maŋ ke a bee ti, because i te a fo noo la a bee, kumoo maŋ diyaa. Ali si i lamoyi n na kumoo la baake, baake, baake. Ŋa a miira m bee ka a ke le as a voluntary, bari joo ti jee. As now, joo ti jee. Yoo, but ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko moo corruptriŋolu le mu, itolu ka moolu arabait noo le, i ka kuulu soto noo moolu buloo kono, kuwolu la karoo la, actionolu la karoo la, aniŋ kuwo bee, aniŋ i ka siloolu soto noo le fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko i siita daa wo daa ke tiɲaa. Ko Lambala ka ɲiŋ siifaalu meŋ fo teŋ. I ye a loŋ, Sidi Njaay, ŋa jeerendiŋ fanaŋ moyi, a be wo le kumoo fanaŋ fo kaŋ. I ye a loŋ, moo niŋ a keta moo kuruŋo ti, moo kuruŋo siita daa wo daa, i ka moolu tiɲaa le. Aduŋ moo kuruŋo, ɲaaboo buka tara a la kuwo to, because niŋ a taata fo a meeta doroŋ, a la ke moo dooyaariŋo doroŋ ne ti. Aduŋ niŋ ali keta kafu ti fanaŋ, ali taata ali jonkiŋ jonkinta ɲoo kamma, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, alitolu ka naa tu maloo dammaa le kono. Woto wo kamma la moo wo moo janniŋ i ka tu wo maloo kono, because Ala maŋ lafi kuruyaa la, Ala maŋ lafi tapaleeyaa la. Niŋ i maarii keta moo tapalentuŋo ti doroŋ, hani a tara i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye semboo soto, i labaŋo le kana dooyaa, because niŋ moo bee ye a loŋ ko ite mu moo kuruŋo ti, a ka meŋ saabu ma rek jutunayaa. Hani bii n niŋ ali be tenteŋ na audio sabanjaŋo to, ali niŋ ali baadiŋ Malam Binta Dabo, Diehards of UDP.